Ang pagbukas kang Candari Sewage Treatment Plant magapasanyog kang turismo kag palibot. Paagi sa madasig nga pagtinguha ni Congressman Antonio B. Legarda Jr. kag maagtik nga pagtinguha ni Senator Loren Legarda, ang Candari Sewage Treatment Plant o STP, nga nagabalor kang 19 million pesos, opisyal run nga ginatao sa mga residente it Barangay Candari sa munisipalidad kang Pandan. Sa pagpanguna kang atun masarigan nga Municipal Mayor, Engineer Tomas Estoperez Jr. Ang dya nga inisyatibo ang nagapakita kang madalum nga dedikasyon kang mga lehislatura sa environmental sustainability kag tourism development. Ginakilala ang Malumpati River bilang nagapanguna nga economic resource, hindi lang para sa Pandan kundi sa bilog nga probinsya kang Antique. Ang dyang proyekto nagahandum nga atipanun ang duna nga katubigan kag sa paglapnag kang ecological health. Kuon ni Congressman Legarda, "Isa gid sa akun nga adbokasiya ang turismo. Tourism for me is the key sa pag-ugwad kang atun ekonomiya. Ang Malumpati River is our crown jewel. We have to protect our crown jewel dahil amo gid ran ang number one income generating rugya sa atun banwa." Dugang pa sa Candari STP ang handum nga karon madinalag-un nga natao ang isa pa gid nga treatment plant nga makita sa Barangay Guia, nga sa di magbuhay magahurma kang environmental infrastructure sa rehiyon. Ang kaangtanan kang sewage treatment plants o STP nakasalalay sa andang maid-id nga katungdanan nga dumarahan ang nagamit nga tubig kag proteksyonan ang palibot. Sanda epektibo nga makabuhin it polusyon sa tubig, uman nga gamitun ang mga nutrients kadya para sa agrikultura, kag sa pagpalapnag kang uman nga paggamit kang nasambit nga tubig. Tanan makapabaskug kag pagtinguha sa pagpadayon kadya. Ang pagtapos kang dyang mga proyekto nagapakita kang makahulugan nga tikang sa pagproteher kang local waterways samtang ginapabaskug ang imahe kadya sa Antique bilang nagapanguna nga tourist destination. Congressman Legarda kag Senator Legarda ang magapabilin sa anda pagtinguha sa pag-amuma kang sustainable development nga makabenepisyo ang komunidad kag mismo ang palibot.